Kiata sininye Nkuyiani aka Aimeri Nyangusi Digital mwenyewe. Kelotu sininye aaku tenebo yiok tine. Ore ele kilikuai nikiyaki Bishop Dr. J Partari nitum too namba 0721 550 673 tenebo Reverend B Partari teniyieu te simu 0721 886 720. Itoomoni pooki. Wao, kamaa naa ekeyieu ninye neiropiju. Wao, ore enedukuya ninye nang'as airoroki naa asotu enkaji e papa o yeyio tenkarna Enkai naa sininye wenoormaasai ee kenkiti ninye sapuk elio taatoi naa nemeibaloyu.